Esquerra. Sí. Que si vas per baix, no mola. Ara també guapa, Intentant seguir a Marc. No vaig a trencar el ritme. David, viene detrás. Y ver aire. Ahí se espera así. Uy, uy, qué libra. Si anem rere de Manu. Ara segur que s'ha motivat i ha començat a tirar més fort el cabró. Ja m'estan cridant del mòbil. Esquerra. I a la dreta. Entrant. Ja estic gravant, va? Home, és que te claves tu ahí enmig i au. Tira. Home, és que estàs fent l'entrar.
sí que vos agrada, ¿eh? Respeten als majors. Que pugeu a peu, aparteu-se. M'enxuello el pellejo, vaig girar la tele i ara vaig resulta que... Rápida. Cuidado. Cuidado. No te olvides de darle a like y suscribirte a mi canal. Ya vales animales, ya. A volar.
Ja s'han perdut. Se pot fer bé, Va que s'empina, Espera, sí. ¿Y vosotros sou campeones de la Ribera? Ara. Vale, a partir de eso que yo no puedo parar. Me cague en la puta madre. Campeones de la Ribera. No, igual, es podio. ¿Sí? Claro. No sé, yo siempre bien así, Juan. ¿Qué va? Pero así. El fan, a la dreta. Juan, ¿eh? Sí que ve. Vale, va, tireu! Tireu, que ja estem! Espera, que n'hi ha fang. Jo tinc les sabates netes i la bici neta, no me vingueu fotent. Què passa? Mira avant. Cuidado que hi ha un clot, tira un poquet a la dreta. Hòstia, el braç.
És a la dreta, se m'ha botat. Era per així a la dreta. Juan! Mira la pared de la esquerra. Ahí tienen que puchar. Mira, Marc. Veuet. Sí, però és que estic molt cansat. Vaig recuperant. Segundo intento. Que igual està molt suelta, eh? No, això em va passar a mi. Que la vacilada me la vaig a pegar jo. Home, veig, eh? Marc, lleva, tú fíjate en mí. Oye, me hizo pasar. Ya, pues pasar. Espera, espera, espera. Ara.
s'ha quedat. Ahora viene otra cuesta a la derecha, ¿eh? Juan? Ja pues l'altre peronís. Veia a dreta. Vaig a morregueig, perduts. Com a locos. Mira per l'esquerra! Esquerra, esquerra, per ací, per ací, per ací!
venga el abuelo. Vale, Gaspi, que fas por? Ya que vais a per l'esquerra, ¿vale? Va, tira. Está millor que mai.
Venga, hombre. Timo, que te chape. Este tramo lo odio, tío. Bueno, claro. Ya me estado mirando a mí, ¿eh? Sí, ya. No fa falta podar, no? No fa falta podar. Este vídeo puede veure la definició de quedar-se sense fondo ja.
mi falta que le enseñaremos a la Welly. Eso es lo que tenemos que enseñar a Welly, hombre. Vale, compa.